On the last summit's day, Nobel Peace Prize winners gathering at the summit present a final declaration as a result of the summit's works. So now I wish to invite Mrs. Jody Williams to take the floor in order to present the final declaration. 今日はこの2010年ノーベル平和賞受賞者世界サミットの最終日となります。これから過去2日間の協議の成果といたしまして、最終宣言を発表していただきます。ウィリアムズ様にお願いいたします。おはようagain. ありがとう。Your patience is almost rewarded. We are almost finished. おはようございますと、また再び私がこちらに出させていただきました。また長時間ご認可をいただいております。そのおかげでもうそろそろ終焉の時間になってまいりました。The Hiroshima Declaration on the Abolition of Nuclear Weapons. 核兵器廃絶に向けた広島宣言。The undersigned Nobel Peace Laureates and representatives of the Nobel Peace Prize organizations gathered in Hiroshima November 12th through 14th, 2010, after listening to the testimonies of the Hibakusha, have no doubt that the use of nuclear weapons against any people must be regarded as a crime against humanity and should henceforth be prohibited. 以下に署名を付すノーベル平和賞受賞者並びにノーベル平和賞関連機関の代表者は2010年11月12日から14日にかけて広島の地に集い、被爆者の証言に耳を傾けました。そして人の暮らす地に核兵器を落とすことは人類に対する犯罪とみなされるべきであり、今後一切禁止しなくてはならないとの思いを強めました。We pay tribute to the courage and the suffering of the Hibakusha who have survived the atomic bombings of Hiroshima and Nagasaki in August of 1945, and honor those who have dedicated their lives to teaching the rest of the world about the horrors of nuclear war. Like them, we pledge ourselves to work for a future committed to peace, justice, and security without nuclear weapons and war. 私たちは1945年8月、広島と長崎の原爆投下を生き延びた被爆者の皆さんの苦しみと勇気に敬意を表し、世界にあまねく核戦争の恐ろしさを伝えるために自らの人生を捧げてこられた人々をたたえます。私たちもまた彼らのように平和と正義と安全が守られ、核兵器も戦争もない未来を実現するために努力することを誓います。Nuclear weapons are unique in their destructive power, in the unspeakable human suffering they cause, in the impossibility of controlling their effects in space and time, in the risks of escalation they create, and in the threat they pose to the environment, to future generations, and indeed to the survival of humanity. We strongly endorse this assessment by the International Committee of the Red Cross, 3 times recognized with the Nobel Peace Prize for its humanitarian work. 甚大な破壊力を持ち、言語に絶する苦しみを人間に与え、時空間に制御できない影響を及ぼし、拡散のリスクを煽り、環境や未来の世代を脅威にさらし、ひいては人類の生存までも脅かすものは核兵器だけである。私たちはその人道的取り組みにより過去3回にわたりノーベル平和賞を受賞した赤十字国際委員会のこの見解に心から賛同します。25 years ago in Geneva, the leaders of the 2 largest nuclear powers declared that a nuclear war cannot be won and must never be fought. There has been some substantive progress since then. The agreements on intermediate-range nuclear forces, strategic arms reduction, and unilateral and bilateral initiatives on tactical nuclear weapons have eliminated tens of thousands of weapons from the world. We welcome the signing by the United States and Russia of the New START Treaty and the Consensus Nuclear Disarmament Action Plan
that was adopted by the 2010 Nuclear Non-Proliferation Treaty Review Conference. 25年前、ジュネーブで2大核大国の首脳がこう宣言しました。核戦争で勝利を収めることはできない。核戦争は決して起きてはならない。あれから世界は確実に進歩しました。中距離核戦力全廃条約、戦略兵器削減条約、戦術核兵器に関する一方的および二国間イニシアティブにより何万もの核兵器が廃棄されました。またアメリカ合衆国とロシアが新スタートと2010年核不拡散条約再検討会議で採択された核軍縮行動計画に調印したことを私たちは歓迎します。Nevertheless, there are still enough nuclear weapons to destroy life on Earth many times over. The proliferation of nuclear weapons and the possibility of their use by acts of terrorism are additional causes for deep concern. The threats posed by nuclear weapons did not disappear with the end of the Cold War. それでもなお、地球を何度も破壊することができるだけの核兵器が今も残っています。核兵器が拡散していること、そしてテロのために使用される恐れがあることが深刻な懸念となっています。冷戦は終結しましたが、核兵器の脅威がなくなったわけではないのです。Nuclear weapons cannot be disinvented, but they can and must be outlawed. Just as chemical and biological weapons have been outlawed, landmines and cluster munitions have been declared illegal. Nuclear weapons, the most inhumane threat of all, should likewise be outlawed in keeping with the 2010 Nuclear Non-Proliferation Treaty Review Conference final document, which reaffirmed the need for all states at all times to comply with applicable international law, including international humanitarian law. 核兵器の存在をなくすことはできません。ですが、その存在を非合法化することは可能であり、またそうすることが必要です。ちょうど化学兵器や生物兵器、地雷、クラスター爆弾が非合法であると宣言されたように、最も非人道的な脅威である核兵器もまた、すべての国は国際人道法も含め、適用する国際法を常に遵守しなければならないことを改めて打ち出した2010年核不拡散条約再検討会議の見解に従い、非合法化するべきです。Efforts to rid the world of nuclear weapons must proceed along with measures to strengthen international law, demilitarize international relations and political thinking, and address human and security needs. Nuclear deterrence, power projection, and national prestige as arguments to justify acquiring and retaining nuclear weapons are totally outdated and must be rejected. 世界から核兵器をなくすための取り組みと並行して国際法を強化し、武装に頼らない国際関係と政治理念を確立し、人間と安全のニーズを到達するための対策を講じることが必要です。核抑止力、戦力投射、国家の威信を根拠に核兵器の獲得と保有を正当化する議論は今日では到底通用するものではなく、断固退けなくてはなりません。We support the UN Secretary General's 5-point proposal on nuclear disarmament and proposals by others to undertake work on a universal treaty to prohibit the use, development, production, stockpiling, or transfer of nuclear weapons and nuclear weapons technologies and components, and to provide for their complete and verifiable elimination. 私たちは核軍縮に向けた国連事務総長の5項目提案を支持します。また、核兵器、核兵器技術、および核兵器部品の使用、開発、製造、貯蔵、または移転を禁じる普遍的条約の策定に着手して、核兵器の完全かつ検証可能な形での撤廃を備えるべきだという提案にも賛同します。Finally, we have 5 calls that we make in our declaration. 最後になりましたが、私どもは5つの呼びかけを
この宣言でしています。Whoops, 6. すいません、6つでした。1. We call upon heads of government, parliaments, mayors, and citizens to join us in affirming that the use of nuclear weapons is immoral and illegal. 私たちは政府や議会の長、市長、市民などに働きかけて、核兵器の使用は非道徳的かつ非合法であるという見解を広げていきます。Second, we call for the ratification without delay of the New START agreement by the United States and Russia, and for follow-on negotiations for deeper cuts in all types of nuclear weapons. 私たちはアメリカ合衆国とロシアに対し、速やかにスタート合意を批准することと、交渉を継続して、すべてのタイプの核兵器をさらに削減していくことを要求します。Third, we call on all the nuclear weapons possessor states to make deep cuts in their own existing arsenals. 私たちは核保有国に対し、現在貯蔵している兵器を大幅に削減するよう働きかけていきます。Fourth, we call on the relevant governments to take urgent steps to implement the proposals agreed upon in the 2010 Nuclear Non-Proliferation Review Conference final document towards realizing the objectives of the 1995 resolution on the Middle East. 4つ目として、私たちは関連政府に対し、1995年の中東決議の目標達成に向けて、2010年5月の核不拡散条約再検討会議の最終文書で合意された提案を実行に移すため、直ちに行動を起こすように働きかけていきます。Fifth, we call on China, the United States, Egypt, Iran, Israel, and Indonesia to ratify, and on China, Pakistan, and North Korea to sign and ratify the Comprehensive Test Ban Treaty that has already been ratified by 153 nations so that the treaty can be brought into full legal force. 私たちは5つ目に核実験全面禁止条約に完全な法的効力を持たせるために中国、アメリカ合衆国、エジプト、イラン、イスラエル、インドネシアに対しすでに153カ国が批准している同条約への批准を求めます。また、インド、パキスタン、北朝鮮に関しては、同条約への調印と批准を求めていきます。Sixth, we call upon nations to negotiate a universal treaty to abolish nuclear weapons in partnership with civil society. 6. 私たちは世界各国に対し市民社会と協力して核兵器廃絶に向けた普遍的条約の策定に着手するよう求めていきます。And in conclusion, to ensure that the horrors of Nagasaki and Hiroshima never occur again, and to build a world based on cooperation and peace, we issue this call of conscience. We must all work together to achieve a common good that is practical, moral, legal, and necessary. The abolition of nuclear weapons. ありがとう。といたしまして、広島と長崎の恐怖を決して繰り返さないために、そして協調と平和に基づく世界を築くために、私たちはこの良心の叫びを届けます。私たちすべてが力を合わせて、実際的、道徳的、合法的、かつ必然的な共通の利益、すなわち核兵器廃絶を実現しなければならないのです。To conclude, I would like to call on stage the chairman of